Eesti Mets siis pika vahega seda jooksu juhtimas, et Helen Ervin teisel kohal elamas ülejäänud seltskonda ja mõlemad on siis noorsookassi võistajad, kes praegu seal ees on. Teine 50-69, Katri Karimbi 48-90, Veronika Jegorova 34-16, Valentina Terehkina 20-17, nii minnakse vastu siis viimasele kuuendale katsele. Kui viis ringi jääb veel Keiti Metsal finissi poole. Mitna ja Odamise on jõudnud ka teise katsevoolu. Esimese ringi järel siis on 10 meest saanud tulemuse ja 6 jõudnud ajanud risti peale. Ja juba ka teise katselut ajanud 2 võistajat tagavad juhtimas. Meil Ruben Kaljuväe 60-36, aga siin kolmus 54-16, Mikkel Leid 54-09, Kaare Juhu 53-1. 8. tulemus on Nikolai Miskolovi 40-45 praegusel hetkel. See siis hetkel finaali piiriks. Võrikütmes on kolm katset läbi, eelvõistus otsas ja selgumas on siis see, et ainuks, kes finaali ei saa, ainuks on Katrin Jaani. Tulemusega 10.25, aga võistlust jätkavad siis Marit Jukk, 12.20, Janne Liikel 11.89, Aleksandra Solovjova 11.20, Laura Ivana Metis 10.98, Annabel Luu 10.96, Kätlin Rennu 10.54, Ingekenene Vära 10.47 ja Kenni Marit Jaama. Selge juba kõik. Selge on see, kes on Eesti meister. Selleks on Tanel Reisman, tahenud on kolme ületamisega.
Teile. Sellest, et vasaväitevõistlus on nüüd läbi ja viimase katsena Tamari Joorel heitis oma tänase päeva parima 57-55, tema on siis selle tulemusega Eesti meister. Teine Kesete Liivrand, Pärnu Kalevi kergejõustiku klubi 50-69, kolmas Katri Karinde, Audentese spordiklubi 48-90, neljas Veronika Jevorova Narvi 11 ja viies Tiina Terehina Narvi 20-17.
Taina Maksimova juuniorine jooksul kuldmedali omanik on finišis tühi. Jookse tulemised võitsisteid ette lugeda võita Johan Arnels kordingi mitiväskine 52 sekundit. Teine Taina Maksimova, kõrgustiku kõrgi Kale Sillamäe 11.27.88. Kolmas Anna Mikhailova, kõrgustiku kõrgi Atletika 12.39. Eesti meistrivõistluste pronksmedal tuleb.